Ta difísil pa komprondé guera sivil ku tin e momentunan aki den Real Madrid. Nos por papia den tres luna por papia di mal notisianan so di deporte di Spaña. Selekshon spañó a frakasá den Mundial. Selekshon di basketbòl ta haña un sota di Fransia i ta keda afó. I Florentino Perez a destruí e mihó Real Madrid di último añanan, periodistanan ta bisa na Spaña. I torneo di ajedrez patrosiná pa Kiwanis Palm Beach a kontinuá ku su di tres rònt. E dos invictonan a topa otro esta Mark Bueno y Angelo Franken. Mark Bueno ta sali victorioso. Jose Pesqueira ta tabla cu e dama Maria Diaz, mientras cu Quintin van Zijp ta tabla cu Octavio Cruz. Randy Tromp y Enrique Jacopucci tambe ta tabla. Y Adolf de Lisle ta gana Aaron Gil. Si nos a haya un tres hungador nobo cu ta prome biaha ta participa of un di nan hopi tempo a sta tempo ta mucha, el a studia Hulanda bin bek y e ta hungando schaak ainda, esey ta positivo y ta por cierto ta un di e hungadornan cu ta hungando bon, basta bon awoki, canto su wega te awoki y men nos tin poco sorpresa e biaha akinan, sigur. Esnan cu sa hunga normal, nan a keda hunga of nan a tuma break awor? Bo sa tin mas cos pasando actualmente. Mi sa tin wega di baseball, Grandes Ligas mi kisa y tin algun di nan ta prefera tog wak wega. Nos tin hopi hungador bisa bieu tambe pero nan ta bien interesa. Nan ta nan ta bin si pero e biaha aki nan a keda un tiki atras pero nos ta spera un un siguiente biaha nos bin y nos haya mas hungador di e hungadornan di antes anto cu tabata hunga antes si. Pero ta sigui motiva e hubentud pa participa den e torneonan asina? Si, antes nos tabata masha poco hungador bisa di mucha scol. E biaha asi mi ta mira cu nos tin varios, nos tin dos di cu bay scol bisa bou binti aña, nos tin entre binti cu trinta, nos tin dos, tres tambe, ke men e hubentud Anti bieu ta biniendo si. Si, si, sigur nan ta nan ta biniendo. Nos mira un dama tambe den tur di nan ta mostrando ke por. Si, si, e dame aki ta for si e tin e titulo di FIDE maestro, women FIDE master. E ta eigenlijk hungador di Kòrsou ku ta bibando na Aruba awoki i el a join disidi di join nos toernooi tambe. Pero den futuro mi ta kere e ta traha na Aruba i ku e Por ta e ta pidi pa overplaatsing tambe pa e ta registra na Aruba tambe ora. Kere ta un bon boost pa e deporte tambe, no? Sigur no, e ta echt un bon boost, e ta echt un hugador fuerte y nos tin echt un aanwinst cune, sigur. Pero su un bisa toch koh cu e ahedrez ta sigui, e tin su ups and downs manera nos ta bisa, no? Si, esey ta berdad, no? E ta e tin, manera tin biaha nos a haya diescuatro, diescinco, antes a haya binti, trinta hugador, Awor ku Angela Marie para bata poko a poko e ta bira mas difísil pa e hungadónan. Pero mi ta spera ku e hubentut bai bin despues. So antes tabata hungadó bisa riba trinta, kuarenta aña i poko a poko e e averahe ta baha. Mi ta kere ku por ta aki dos, tres aña si e averahe ta binti aña o bintisinko e ta hopi bon. So esei ke men ta e hubentut bisa over tòg kon ku ta. Bon, esei ta e parti positivo ku nos a mira den e fin siman di ahedres ku hopi hoben ta hungando e deporte aki. I awenochi ora dies de sor parti, huh! Fiesta tin, eh? Nos ta bai Santa Elena Straat, pasobra nos kolega ta kumpli aña. Ma ten un ku tin mariachi despues Korekto, dies de sor. dies de sor tin mariachi i nan ta invitá tur hende, pues ta fiesta grandi ta bai tin na Santa Elena. Pero despues dies de sor. Korekto. Nos nos ta kaba ku notisia mas lat, anto era nos a kore topa bo yanan, no? Sí, nos ta bai bai. Ta invita tur hende pa pasa fiesta grandi como Patrick ta yegando 40. Su 30 ultimo ta cumpliendo. Pesey ta celebrate Dia do Sol pa mainta. Correcto, si, si, si. Nos ta bay ta einan Paskel, warda nos, corda bon, ok? Sigur cu si. Danki Cadochi. Well, Cadochi, ta merdia y ainda nos no a haya nada.